Сэргэх среда күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын аллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги бүгүн кэпсэтэр тиэмэбит. Улуу Кыайыы 80 сылыгар Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын министерствота 105 сылыгар Бу икки кэрэ бэлиэ даталарга анаан бу күннэргэ Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар Саха сирин медиктарын геройдуу үлэлэрин сырдатар «Подвиг во имя жизни» диэн дьоһун кинигэ бэлиэ уонна олох бэлэх буолан таҕыста. Редакционнай сэбиэт, таҥан оҥорооччу ааптардар кимнээх ааттара бу кинигэҕэ көмүс букванан киирдэй, ханнык бииртэн биир кэрэхсэнэр историялар, эмчиттэр, үрүҥ халааттаах аанньаллар бу геройдуу үлэлэрин уонна олохторун кэпсээннэрэ киирдилэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин бэтэрээннэрин сэбиэтин чилиэннэрэ, редакционнай сэбиэт, таҥан оҥорооччу ааптардар, Российскай Федерация Саха Республикатын үтүөлээх быраастара, ытык дьоммут ыалдьыттыахтара. Маны сэргэ бу хас биирдии студиябыт ыалдьыта фроҥҥа, тыылга үлэлээбит бэйэлэрин күндү дьоннорун эмиэ ахтан-санаан ааһыахтара. Онон студиям нүөмэрин санатабын 8 914 279 22 62 ыйытыылардаах буоллаххытына суруйан кэлээриҥ, күндү көрөөччүлэрбит кыалларынан хоруйдуохпут. Онон биһигини биргэ булаар. Студиям ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Республикаҕа икки бөдөҥ медицина тэрилтэлэрин төрдүгэр турбут киһи, доруобуйа харыстабылын үрдүк категориялаах тэрийээччитэ, медицина наукатын доктора, 2003-2010 сыллардаахха Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын министрэ, Российскай Федерация Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Дружба орден кавалера, Амма улууһун ытык киһитэ, доруобуйа харыстабылын министерствотын бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Вячеслав Лаврентьевич Александров. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Подвиг во имя жизни кинигэ таҥан оҥорооччу ааптардарыттан биирдэстэрэ, доруобуйа харыстабылын үрдүк категориялаах тэрийээччитэ, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа Пантелеймон Александрович Семенов. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Подвиг во имя жизни кинигэни таҥан оҥорооччу ааптардартан биирдэстэрэ, сэрии сылларыгар Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын уонна наукатын туругун сырдатар киирии ыстатыйалары суруйбут, медицина билиилээх историга, медицинскэй наука тэрийээччитэ, медицинскэй наука доктора, Российскай Федерация суруналыыстарын, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ Валериан Парфеньевич Николаев. Үтүө Үтүө Уонна Семен Семенович Аргунов «Подвиг во имя жизни» кинигэ таҥан оҥорооччу ааптардарыттан биирдэстэрэ, доруобуйа харыстабылын үрдүк категориялаах тэрийээччитэ, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Үтүө күнүнэн. Кэпсэтиибитин саҕалыаххайын Вячеслав Лаврентьевич эйигиттэн ыйытыахпын баарабын дьэ бу кинигэ тахсыытыгар редакционнай сэбиэт кимнээҕий, таҥан оҥорооччу ааптардар, дьэ баһаалыста биһиэхэ сэһэргээ. Үтүө күнүнэн дөссө төгүл товарыстар. Ну, наш совет ветеранов Министерства здравоохранения, он был создан приказом нашего министра Лены Николаевны Афанасьевой в июне прошлого года. И на одном из совещаний, когда формировался состав совета, было совместно нами и министром выдвинуто предложение, что предстоящему юбилею Победы 80 лет нужно вспомнить и напомнить еще раз молодым докторам, населению нашей республики о медиках, которые воевали, которые были в составе Красной Армии, а также о медиках, которые трудились в тылу. И таким образом Лена Николаевна поддержала наше предложение, и был сформирован редакционный совет в составе министра Лены Николаевны, меня и Леонида Федоровича Тимофеева. Это большая исследовательская работа. Поэтому вот в редакционный совет вошли все нас трое, все мы доктора медицинских наук. Помимо, конечно же, основную работу, основную исследовательскую работу, творческую работу проводили коллеги, мои, наши коллеги. Это прежде всего Валериан Парфентьевич Николаев, вот, тоже доктор медицинских наук. Вообще я хочу сказать, что Совет ветеранов мы все в прошлой жизни, если так можно сказать, начинали практическую работу. Ну и потом так получилось по жизни, нас выдвинули на организаторскую работу. Кроме Валериана Парфентьевича, в составе авторов-составителей был Пантелеймон Александрович Семенов. Вот. Он же и вошел в Совет ветеранов. Пантелеймон Александрович, он начинал свою трудовую биографию как рядовой хирург в Намской центральной районной больнице, а в последующем он руководил здравоохранением в больших промышленных районах республики. Это Зырянка и Томпо. Ну и другой наш коллега, автор, тоже составитель, Семен Семенович Аргунов. Это тоже, я бы сказал, выдающийся организатор, потому что он практически всю свою медицинскую трудовую деятельность посвятил скоропомощной медицине, суһал медицина. Работал в санитарной авиации большую часть жизни. Ну и помимо этого его привлекали в Министерство здравоохранения для организационно-методической работы. Он практически объездил, вылетал во все районы республики и большинство наслегов населенных пунктов. Вот такой дружный состав мы в течение года, начали это с прошлого года, трудились. И я еще забыл сказать, что Елена Валерьевна, наш тоже творческий человек, у нее очень легкое перо, и она вместе с Валерианом Парфентьевичем оформили красивую эту книгу. Сегодня мы эту книгу министр здравоохранения на торжественном вечере будет вручать ветеранам здравоохранения. Чахчы бу военный медиктары үйэтитиигэ олус улахан үлэ оҥоһулунна дии. Оннук. Семен Семенович библиотека, Пушкин библиотека олорон баран хаһыаты соцсети уонна Кыым хаһыатын барытын пролистал с 41 по 45 год. Это основной источник для этой книги послужил. Олус улахан үлэ. Онон бу биллэн турар те эрдэ эппитим курдук Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар Саха Республиката доруобуйа харыстабылын министерствота 105 сааһа битти быйыл. Оннук. Ити чэрчитинэн холобура те бэтэрээннэр сэбиэттэрэ хаһан бу тэриллибитэй уонна да сылгыт соруккут ол туһунан Марина эппитим курдук, как ранее я и сказал, 17 июня министр здравоохранения нас пригласил и в таком разговоре общем о проблемах здравоохранения, о планах и что предстоит, было принято решение вот на этом, на первом организационном совещании. Надо сказать, что этот совет ветеранов Министерства здравоохранения, он носит, конечно же, функцию консультативную. И, конечно, есть положение работы этого совета, нашего совета. Там много пунктов, сегодня я не буду их перечислять, но хочу отметить два важных на сегодня пункта. Это первое – увековечивание памяти наших медиков, которые внесли громадный вклад в развитие здравоохранения Якутии. Вот. И, конечно же, Министерство здравоохранения – это как один из главных органов государственного управления здравоохранения. Мы обязаны, члены Совета, оказывать консультативную помощь этому органу государственного управления медицины Республики Саха-Якутия. Пантелеймон Александрович, эйгиттэн баҕарабын, бу Саха СССР доруобуйатын харыстабылын бастакы наркома Ефрем Иванович Кузьмин туһунан кинигэҕэ баар. Кини туһунан биһиэхэ баһаалыста сырдатыаҥ да. Ефрем Николаевич Кузьмин бэйэтэ Өлүөхүмэҕэ төрөөбүтэ. Кини 1904 сыллаахха балаҕан ыйын үһүс күнүгэр төрөөбүтэ. Уонна үөрэнэн, үөрэҕи бүтэрэн баран бу салайар үлэҕэ таххан үлэлээн испитэ. Уонна кини 1928 сылтан 1934 сылга дылы доруобуйа харыстабылын наркомун наркомунан алҕаска эттим ити. Кини 1034 сылтан 38 сылга дылы бырастыы гыныҥ. 1934 сылга кини наркомунан ананар уонна 38 сыллаахха дылы үлэлээбитэ. Бу үлэлии сылдьан үрдээх элбэх үлэни оҥорбута. Уонна доруобуйа харыстабылын тутула ситимэ сайдарын туһугар үрдээх улахан үлэни ыыппыта. Ол курдук аан бастакынан Саха сиригэр кини курортологияны уонна бу киһини реабилитация нууччалыы эттэххэ реабилитацияны саҕалаабыт киһи буолар уонна ону сүһүөҕэр туруорбут киһи буолар. Иккиһинэн буоллаҕына оччолорго эмиэ санитарнай служба диэ уһуох этэ. Ону кини санитарнай службаны кини көҕүлээн, кини тылы этэн тэрийбитэ. Уонна түбүркүлүөһү, ол кэмнэргэ түбүркүлүөс түркүннүүр кэмэ этэ. Ол иһин түбүркүлүөһү утары, конечно, кини иннигэр үлэ барар барбыта хан буолан баран, сорох оройуоттарга оннук түбүркүлүөһү утары үлэлиир балыыһалар, диспансердар суохтар этэ. Ону кини 9 оройуоҥҥа аҥа диспансеры арыйбыта, түбүркүлүөһү утары үлэлиир. Аны туран буоллаҕына, аан бастакыннан эмиэ харах трахоматозный диспансер диэн ол иннигэр трахоманы үтэрэ охсуһар үлэ барар этэ, ол гынан баран биир ситимэ суох барар этэ. Ону кини биир ситимнээх гынан диспансер курдук тэрийэн ити аҥардас ити үлэлэрин эрэ инниттэн оҥорбутун инниттэн кинини үөһэ тутар, үйэтитэр сөп этэ. Ол гынан баран кыра оҕус эмиэ хомолто баар. 38 сыллаахха дьон баһа кырдыытынан үлэтиттэн уһуллан хаайыы киирэн хаалбыта. Онтон тахсан баран кини босхолонон суругун үлэлээн босхолонон тахсан баран төрөөбүт дойдутугар хонуу биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Ол үлэлии сырыттаҕына төрдүн икки сыллаахха сэриигэ уоттаах сэриигэ ыҥырыллыбыта уонна онно баран эмиэ туох даҕаны таһаарыылаахтык улахан таһымнаахтык сэриигэ үлэлэспитэ. Онон үөрэхтээх, иҥиннээх уонна нууччалыы иҥин үчүгэйдик билэр буолан бу бастреливаннай киһи этэ. Ол гынан баран 1904 сыллаах бүтэһигэр улаханнык араанньы буолан кыайан сэриилэһэр кыаҕа суох буолан инбэлиит буолан дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Онно дойдутугар бу сэриилэспит кини таһымнаахтык сэриилэспитин туоһулуур диэн албан аат үһүс степеннээх орденынан хорсунун иһин мэтээлинэн уонна Аҕа дойду сэриитэ бастакы степеннээх орденынан наҕараадаланан кэлбитэ. Уонна төрөөбүт Өлүөхүмэтигэр кэлэн земстроителинэн үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьааран үчүгэйдик үлэлиир буолан райсовет председателинэн үлэлээбитэ. Онон буолла онтон бу тыылга үчүгэйдик үлэлээбит туга туоһутунан буолар кини Үлэ Кыһыл Знамята орденынан наҕараадаламмыта уонна икки төгүл Бочуот знага орденнарынан наҕараадаламмыта. Онон бу Ефрем Николаевич Кузьмин биһиги хаамай биир эмиэ туох киһибит буолар. Өйдүү саныыр. Уонна өссө салгыы кэпсиэхпин син. Билигин аһаат Семен Семеновичка тыл биэрэххэйин. Семен Семенович эн дьэ бу Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтара Саха сирин биллиилээх быраастарын кытары бииргэ үлэлээбит дьоллооххун дии. Оны дьэ баһаалыста биһиэхэ сэһэргиириҥ буоллар. Кимнээх кытта үлэлээбиккиний? Кинилэр Элбэх буоллаады. Мин эттон тыллаахха урукку аата областной балыыһа диэн билиҥҥитэ республиканскай балыыһа буоллаҕа дии. Онно кэлэрбэр элбэх ветеран баар этэ. Эриигэ сылдьыбыттар. Олортон оттон биллэн турар биир саамай биллэринэн Данилов Гаврил Гаврилович диэн Оло дьиҥнээх байыаннай быраас. Кини бэйэтэ иккис дьэппэн Хаҥалас улууһа онно буолла урукку өттүгэр буоллаҕына 33 35 сыллардаахха фельдшеринэн үлэлээбит Адыҥҥа Адын диэн билиҥҥиттэн тулах буолла Мирнэ района Адыҥҥа Уус Алдаҥҥа Уус Алдаҥҥа буоллаҕына даже фельдшер сылдьан Росздрав отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлиир Сүрдээх строй киһи этэ Это принципиальный, эттин даҕаны барытын оҥотторор. Кини сэриигэ буоллаҕына сылдьыбыт Монголиянан, Уонна Кытайга эмиэ сылдьыбыт. Оса службалаабыт сирэ буоллар 42 сылтан 62 сылга диэри 120 сыл оса байыаннай быраас. Кини. Иннинэн буллаҕына урукку министрдары Петр Прокопьевич киирэн кэллэҕинэ, биирдэ киирэн кэллэҕинэ, остуолга олорон ойон турар этэ. Олох майор медслужбы Гаврил Данилов диэн. Ону ол кэм министр Прокопий Андреевич этэр буоллаҕа дии. Ол Гаврил Гаврилович олох байыаннай байыаннай курдук ойон тураҕын дии диэн. Оннук киһи этэ. Уонна то отчуокка үрдээх олох чуолкай. Биир сыыппара суох буолла эбэһээтин булларар. Ол булларар булгуччу. Биир биир холобур ырыа суох буоллаҕына. Оннук киһи этэ. Туона кини үөрэммит школа үрдээх күүстээх школа бокс статистики диэн Григорий Федорович Церковнай диэн баар этэ Москваҕа. Ол үөрэммит киһи иннинэн буолан миигин оннук ытын эмиэ бэйэтэ туохтуу сылдьыбыт үөрэттэрэ сылдьыбыта. Ол церковнай бирилиилээх олох үрдээх үрдээх бэтэрээн киһи баар этэ. Оны Случанка Инесса Сергеевна диэн статистик. Да, олох доктор меднаук профессор. Ажата дьоҥҥо үөрэнэ сылдьыбыппыт. Иккис киһим буоллаҕына Виктор Виктор Иванович Полозов. Полозов диэн. Начальник санитарной авиации. Ол киһи буоллаҕына бэйэтэ Воронеж. 23 сыллаах төрүөх. Мин кэлэрбэр биэһин үстээх киһи этэ. Игирэн эдэр буоллаҕа дии. Оччолорго эдэр. Иннинэн буоллаҕына төрт дууна биир сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран туохха үөрэххэ ыыталлар военное училищеҕа. Онно үөрэнэн төдөнө сыллаахха үөрэнэн бүтэрэн баран дьэ эриигэ барар буоллаа дии. Оса командир танкового взвода уонна командир танковой роты. Орденнаах Кыһыл Сулус уонна буоллаҕына общественнай орден эриигиэнэ манныгы кистибэнэ төдүнтү сыллаах ылбыт. Санитарнай авиация кини биэһэн ордугуна үс сыллаахха үөрэҕин бүтэрэр Воронежска уонна манна кэлэн баран буоллаҕына аманы хирурдур санавиацияҕа онтон биэһэн этталлаахтан 63 сылга диэри буоллаҕына начальник буолар 63 67 дылы эмиэ хирурдуу куорасскай балыыһаҕа уонна буоллаҕына университекка үлэлиир. Онтон 66 сылтан өллө диэри 10 сыллаахха диэри туохтуурнаах санитарная авиация. Осана Полозов диэн урукку сөбүлү легендарный летчик Петр Аполлонович Кухто диэн баар этэ Маҕаҥҥа. Онон да бииргэ үлэлээн, уонна ол даҕаны Маҕан иккис авиаскадрилья начальнига Алексеев Александр Иванович диэн баар этэ. Онон бииргэ үлэлээн, ол санитарнай авиацияны атын Саха сирин зонаҕар ааттааннар, оччолортон сэттэ аҕыс филиал аһаннар, иннинэн буоллаҕына били зона обслуживания аччыыр буоллаҕа дии. Сөп, салгыахпыт, аһаа махтанабыт. Валериан Парфеньевичтан ыйдахпын баарабын. Бу кинигэҕэ холобура урут киэҥ араҥаҕа тахса сылдьыбыт историялар, ону сэргэ саҥа ааттар киирдилэр диэн билэбин. Дьэ, саҥа ааттар кимнээх киирдилэр? Дьэ, кырдьык оннук бу ити Вячеслав Лаврентьевич эппитин курдук бу дьоһун үлэ оҥоһулунна. Ол дэннэр кинигэлэр бааллара. Статьялар, кинигэлэр, эмчит сэрииһиттэр тустарынан. Онон бу кинигэ механыахпар элбэх саҥа ааттарынан байытылынна. Ол курдук холобур оттон элбэхтэн аҕыйаҕа ааттаатахха ити Хаҥалас улууһун иһит Ленинтэн төрүттээх Павлов Всеволод Иннокентьевич диэн киһи баар. Кини буоллаҕына Москваҕа сэрииннэр быраас идэтин ылбыт. Дойдутугар эргиллэн кэлэн Чураан база диэн ити Алдан билиҥҥи Нөрүҥгүрүү суол уох бооччолорго ол диэкиннэн база баар эбит, онно балыыһа үлэлээбит. Онтон сэриигэ ыҥырыллар. Сэриигэ ыҥырыллан медико-санитарный взвод хамандыырынан үлэлиир. Уонна оттон дьонно таһаарыылаахтык сэриилэһэр. Медвзводун тэрийэр, раненайдары, аллааттары, хамандыырдары быыһаан командование махталын ылар. Эмиэ сэрии бүтэһигэр кини Берлиҥҥэ тиийэр. Польшаны, Чехословакияны, Германияны туораан Берлиҥҥэ бүтэрэр сэриини. Онно Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннаах орденнаах, Кыһыл Сулус орденнаах, онтон сэрии кэнниттэн Одессаҕа ыыппыттар, полковник званиелаах. Ити киһини урут билбэт этибит. Ону быйыл бу кинигэҕэ киирдэ. Онон буоллаҕына тон биир улахан ситиибит ити буолар. Уонна оттон ити биллэр эмиэ ити Будищева Елизавета Петровна диэн. Итини нэһилиэнньэ киэҥ араҥата эмиэ билэллэрэ буолуо, искусство өттө, культура өттө. Кини 1904 сыллаахха 13 саастаах кыыс Ленинградка балет оскуолатыгар үөрэнэ барбыт. Оннук эбит. Ити театрга соторутааҕыта Бүбэтүөт сүбэбиэ сылларга ити премьера буолла дии. Саха театрыгар студияҕа үөрэнэ барбыттар. Ол курдук кини барбыт эбит. Төрдө сыллаах эбит. Баран үөрэммит, биир сыл үөрэнэр, онтон сэрии буолан хаалар. Инньэ онно хаалан хаалбыт. Кыайан эргиллибэтэх дойдутугар. Ыыта сатаабыттары, сатаабатахтарын билбэтим. Онно дьэ заводка үлэлиир бастаан он үстээх кыыс, сэрии буолар уон түөртээх буолар. Заводка үлэлиир, онтон буоллаҕына сиэстэрэ курсугар үөрэнэр, сиэстэрэлиир. Онно буоллаҕына дьэ киһи дьылҕата диэн интэриэһинэй. Онно биирдэ операционнайга турар, биир хара бараан оҕус бааһынайдыҥы хирург эпэрэһэлиир эбит. Онтон ол Лиза буоллаҕына эпэрэһэлээннэр тугу тон соһуйбут. Олус кэрэхсэнэр история баһылаах биһиги биһигин кылгас тохтобулга барбыт, ол кэннэ салгыахпыт. Биһигинин билгэ болар. Күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Улуу Кыайыы 80 сылыгар Саха Республиката доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ 105 сылыгар бу Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар медицина үлэһиттэрэ геройдуу үлэлэрин сырдатар биһиэхэ бу подвиг во имя жизни диэн дьоһун кинигэ бэлэх буолан таҕыста. Ол туһунан кэпсэтэ олоробут. Бүгүҥҥү студиябытыгар биһиэхэ ытыктабыллаах быраастар ыалдьыттыылар оллор. Валериан Парфеньевич, дьэти саҥа ааттар киирдилэр диэн эттиҥ. Тохтобулга барыах иннинэ ити итини салгаатаххына өссө кимнээх ааттар киирдилэр? Ити Лизаны салгаатахпына ол эпэрээссийэҕэ туран арай туохтаабыттар. Киһи төбөтүгэр төбөтүгэр араанньы буолбут байыһа эпэрээһили турбуттар эбит. Онно ону көрөн баран Лиза айка диэбит сахалыы. Онно эпэрээһили турар хирург дьигис гына түспүт. Онно хайдара манна хайыспыт. Дьэ эпэрээһи бүппүт. Онтон ол ыҥыран ылбыт кыыһы. Эн сахаҕан дуо диэбит. Сахабын диэбит. Ол буоллаҕына Павел Петрович Габышев эбит. Биллиилээх хирург. Биир дойдулаахтар буолан хаалар. Дьинтэн ыла буолла Лизаны илдьэ сылдьар. Польшаҕа тиийэ илдьэ сылдьар. Ол ити кыыс буолла онтон дойдутугар 904 сыллаах эргиллэр. Манна манна кэлэн эмиэ таһаарыылаахтык үлэлээбит медицинаҕа. Хойукка диэри огунама хомойуох иһин докумуонун барыта үтэн аалбыт. Хойукка диэри ветеран войны буолбакка сылдьыбыт. Онтон хойут кырдьык былааһынан кыайан ветеран иһин буолан чэстэммитэ. Онтон биир эмиэ интэриэһин аат буоллаҕына Василий Николаевич Пудов диэн. Эмиэ ити урукку Өлүөхүмэ улууһуттан, билиҥҥитэ Улахан Аантан төрүттээх. Эмиэ сэрии иннигэр Москваҕа быраас идэтин ылбыт уонна сэрии хаҕаланаатын кытта ити ис дьыала министиэристибэтин систиэмэтигэр үлэлээн лааҕырдары инспекциялыыр эбит. Онно Воркутаҕа сылдьыбыт, иккитэ сылдьыбыт. Ол сылдьан буоллаҕына дьэ интэриэһинэй диэн кими көрсүбүт. Докумуоннарынан көрөн биир дойдулааҕа Степан Васильевы булан ылбыт. Уонна ыҥыттарбыт. Ити саха автономиятын аҕаларыттан биирдэстэрэ Степан Васильевич Васильев. Ону көрсүбүтэ кэпсэппиттэр, нуччалыы аҕалыы дьэ кэпсэтии бөҕө буолтар. Киһитэ олох ыран лоедайбыт эбит. Ону туохха анааппыт? Медбратынан анааҥ диэбит. Ол эмиэ көмө курдук. Ити курдук көмөлөспүт эбит киниэхэ улаханнык. Олус кэрэхсэнэр элбэх история баар эбит. Салгыы барабыт Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр аатынан Государственнай премия лауреата, «Подвиг во имя жизни» кинигэ таҥан оҥорооччу ааптардарыттан биирдэстэрэ Елена Валерьевна Воробьева кэпсээнин истиэҕиҥ. Минздрав Якутии с подачи министра здравоохранения Лены Николаевны Афанасьевой и при содействии Совета ветеранов Минздрава. Я не знаю, предпринимались ли в прошлые годы такие попытки, но то, что это нужно было делать однозначно, и хорошо, что наконец эту вот идею удалось осуществить. Книга состоит как бы из нескольких разделов. Вводные статьи, характеризующие состояние здравоохранения в военные годы и науки, написал Николай Валериан Парфиньевич, доктор медицинских наук, известный историк медицины Якутии. Свою немалую лепту в создание книги внесли члены Совета ветеранов Минздрава Аргунов Семен Семенович и Пантелеймон Александрович Семенов. Вот. Ну, а мне досталась, я считаю, самая интересная часть работы над книгой – это человеческие истории. Это истории медиков-фронтовиков и медиков-тыловиков, тех, которые работали в годы войны здесь, в тылу, лечили людей, и те, которые работали, ну, будучи несовершеннолетними в колхозах, на полях, на производстве, и которые были награждены медалью Сталина, так называемой медалью Сталина. Это медаль за доблестный труд в годы Великой Отечественной войны. Сразу же хочу сказать, что далеко не все награжденные у нас вошли в эту книгу, но это просто невозможно, их очень много, их сотни, но мы такой, в общем-то, цели не ставили перед собой. У нас стояла задача показать, как жило здравоохранение республики в годы войны, потому что была масса проблем, нехватка кадров, многие ушли на фронт, нехватка финансирования, нехватка лекарств. И тем не менее медицина Якутии продолжала развиваться, продолжали открываться новые больницы не только в Якутске, но и в районах, продолжали вводиться новые штатные должности, появлялись новые специальности, и медицина продолжала жить. В книге нашли свое отражение истории фронтовиков, о которых много писалось еще в советское время. Это Павел Петрович Габышев, известный хирург, который в годы войны сделал более 6 тысяч операций, спасая раненых бойцов на передовой. Это вот Тимофей Тимофеевич Скрябин, военный фельдшер, который прошел всю войну с первых дней войны, с июня 41 года. Он был санинструктором, и существует такая статистика, что санинструкторы живут вот в состоянии боя не больше 40 секунд. Его судьба хранила, он прошел всю войну, вернулся с массой наград, и потом он в военное мирное время уже работал во фтизиатрии республики. Это Мигалкина Валентина Григорьевна, военный хирург, которая также прошла всю войну, и после войны работала во фтизиатрии. Это военные фельдшеры, уроженец Амгинского района Сизых Алексей Никонович, уроженец Верхнеколымского района Слепцов Иван Гаврильевич, который после войны вернулся на родину, работал на Крайнем Севере. Вот. Таких историй очень много. Но это также и истории тех людей, которые получили медобразование после войны уже, пришли в медицину после войны, а в годы войны они исполняли свою воинскую службу. Это, допустим, танкист Полозов Виктор Иванович, который в мирное время уже внес большой вклад в развитие санитарной авиации республики. Это стрелок Эверстов Афанасий Егорович, который в мирное время работал врачом Кобяйской центральной районной больницы. Это судмедэксперт Нюрбинского района в мирное время, а в годы Великой Отечественной войны был минометчиком Шлемов Александр Гаврилович. Таких историй тоже много. Кроме того, мы посчитали необходимым включить в книгу тех, кто после войны посвятил себя другим профессиям, но в годы войны они были медиками, они тоже спасали раненых. Это известная в республике актриса, артистка русского драматического театра Константинова Нина Алексеевна, прославленная актриса, которая в годы Великой Отечественной войны была медсестрой, и всю войну она прослужила в санитарном поезде. Это педагог Каганович Эсфирь Айзиковна, которая после войны работала в школах Якутска и стала основателем педагогической династии Каганович-Евсиковых. А в годы Великой Отечественной войны она служила в медсанбате, была санитаркой и принимала участие в боевых действиях по разгрому милитаристской Японии. Это также педагог, а до войны она была медиком, и в годы Великой Отечественной войны она служила медсестрой в санитарном поезде Корнилова Валентина Григорьевна. У нее вообще очень интересная история. Они с мужем, когда началась Великая Отечественная война, они с мужем пришли на военкомат на второй же день после объявления войны и написали заявление, чтобы их вот отправили в действующую армию. Вот таких историй много. Но в нашей книге есть еще и открытия свои. Нам кажется сейчас, что мы про Великую Отечественную войну уже знаем много, если не все, потому что в советское время о ней писалось очень много, выходили книги большими тиражами, да, интервью с фронтовиками. Но когда сейчас Министерство обороны рассекретило свои архивы, и когда они ежегодно вот к этому массиву информации добавляют все новые и новые пакеты документов, когда в это погружаешься, ты понимаешь, что белых пятен еще очень много, и еще очень много неназванных имен. И вот нам в нашей книге, благодаря вот этим вот архивам рассекреченным, удалось несколько имен назвать. Первая история очень интересная. Это история Красновой Галины Ивановны. Это врач из Якутска, родившаяся здесь в 15 году, тоже в семье врача. Ее мама тоже была медиком, врачом, которая была призвана в 43 году. И в 44 году она погибла. Она подорвалась на мине на территории современной Кировоградской области. Когда я наткнулась на ее имя, я начала вот искать какие-то сведения о ней. Вот вся информация буквально укладывалась в одну строчку. Призвана в таком-то году якутским горвоенкоматом, и в таком-то году она погибла. В поисковых порталах Минобороны данные о ней были. Но, вы знаете, когда я начала листать оцифрованный журнал боевых действий армии, в которой она служила, вот случилась просто настоящая журналистская находка. Я наткнулась на запись, которую сделал в 1944 году дежурный по штабу ее армии, который описывал этот трагический эпизод, когда врач Краснова Галина Ивановна подорвалась на мине. И он полностью описал, вот, что с ней произошло. И вот уже отталкиваясь от этого, мы, так сказать, в Национальном архиве, опять-таки, благодаря, спасибо им, они помогли найти ее личное дело, мы реконструировали ее судьбу, и вот таким образом узнали, что с ней произошло, и публикация, вот родился материал, который есть в нашей книге. И я подозреваю, что это вот вообще статья, вот этот материал, который теперь есть в нашей книге, это вообще первый материал, который был написан за 80 лет о ней. Да. Ну, она погибла очень молодой, у нее, видимо, не осталось детей, потомков, и просто некому хранить было о ней память. Вот мы эту историческую несправедливость исправили. Второе имя, которое мы также немножко вывели из полузабытия такого, это уроженка Среднеколымского района Атласова Мавра Герасимовна. Вообще женщина уникальной совершенно судьбы. Я надеюсь, что краеведы Среднеколымского района, они все-таки помнят, знают, но на уровне республики о ней, в общем-то, нет ничего. Между тем, у нее очень интересная судьба. До войны она не имела никакого совершенно отношения к медицине. Ее мужа перед войной направили учиться в Омск, в Омское военно-пехотное училище. И вот там началась война, когда, то, конечно, его, как и всех курсантов этого училища, его сразу же перебросили в действующие войска. Больше они с ним не виделись. Он погиб под Сталинградом в 1942 году. По идее, она могла бы вернуться домой, на родину, в Якутию, потому что у нее на руках была маленькая дочка. Она идет на краткосрочные курсы медсестер, поступает, оканчивает их, они длились 6 месяцев. Потом, после этого, ее уже как военнообязанную направили в Тамбов, в военный госпиталь, и она служила там, в военном госпитале, вот выхаживая, принимая, ухаживая вот за бойцами, выхаживая их. В госпитале, куда привозили раненых с передовой. Потом, после демобилизации, она вернулась в Якутск, она окончила фельдшерскую акушерскую школу и уже полностью посвятила себя медицине. И она работала во многих районах, включая, по-моему, даже свой Среднеколымский. Но К сожалению, она очень рано умерла. Видимо, так сложилось, что вот и память о ней, она тоже как бы вот, но не сохранилась. Но мы эту ошибку тоже исправили. Статья о ней есть в нашей книге, материал. Я надеюсь, что память об Атласовой Мавре Герасимовне, младшем лейтенанте медицинской службы, тоже будет жить. Также, что очень важно, героями нашей книги стали студенты Якутской фельдшерско-акушерской школы. Это очень важно. Почему? Потому что как бы, ну, они, многие из них не успели ее окончить. Они, многие уходили просто студентами. На самом деле они были самыми настоящими медиками, которые спасали раненых на передовой. И что еще очень важно, ЕФАШ и до войны, и после войны долгое время оставалась главной кузницей кадров для медицины. В годы войны, если я не ошибаюсь, более 70 человек было призвано в действующую армию из ее студентов. Самыми трагичными оказались призывы 41-42 годов, когда практически половина призывов вот студентов или 2/3 они не вернулись. Опять-таки, спасибо рассекреченным архивам Минобороны. Судьбы некоторых нам удалось отследить, и они нашли, эти люди нашли вот свое место в нашей книге, мы назвали их имена, и очень рада я их сейчас назвать. Это Семен Бекренев, уроженец Олекминского района, который служил на Брянском фронте, воевал, он был начальником аптеки, и он умер в госпитале города Абакана, и он занесен в книгу памяти Алтайского края. Это Белюкин Константин, которому не довелось окончить ЕФАШ. Он защищал Ленинград, погиб, похоронен там в братской могиле. Это Николай Борисов, который окончил в 41 году ускоренный выпуск и умер в госпитале Нижегородской области, похоронен там в братской могиле. Это Попов Василий, который пропал без вести в 44 году. Это уроженец Усть-Алданского района Местников Гаврил, погиб, пропал без вести тоже где-то в районе Москвы. Это, естественно, история братьев Малгиных. Малгин Василий младший тоже пропал без вести под Москвой. Так что мы очень рады, что и вот эти люди, они тоже есть в нашей книге. Очень интересная история семьи Слободчаковых. И когда началась Великая Отечественная война, то двое детей служили в армии, а одна сестра работала в военных госпиталях. Самая старшая, Слободчакова Алла Саидовна, которая после войны работала санитаркой Амгинской районной больницы, это вообще просто, героиня. Служила водителем в одной из воинских частей, и у них погиб командир. Тело лежало возле траншеи, которую занимали фашисты. Ее обстреливали, в нее целились. И она под обстрелами перетащила его тело на свою сторону. За этот подвиг она была награждена орденом Красной Звезды. Не менее весомый вклад в победу внесла ее младшая сестра Слободчакова Серафима Сергеевна, которая, когда началась война, она училась в московском медвузе и сразу же пошла работать на военный завод, где выпускали боеприпасы для армии. И сразу же начала работать в одном из госпиталей Москвы. Потом, когда этот военный завод эвакуировали в Иркутск, она переехала вместе с ним в Иркутск и работала уже в госпитале Иркутска. Вот такая героическая семья. Вообще хочу сказать, что медики Якутии, они на фронте, конечно, являли образец бесстрашия, мужества и достойного поведения в любых условиях. В Татинском районе, наверное, помнят до сих пор имя Старченко Николая Афанасьевича, который попал в плен в печально известном Мясном Бору. Это местность под Ленинградом, такой узкий перешеек, который стал ловушкой для советских войск, где погибли тысячи советских солдат. Вот он, этот Николай Афанасьевич, он был артиллеристом, он был ранен там, попал в плен, содержался в концлагерях, неоднократно делал попытки бежать. И уже в марте 45-го года попытка оказалась успешна. Он бежал с транспорта, и их пытались, видимо, вывести из концлагеря, но он бежал с этого транспорта, и его подобрали союзники. Потом его репатриировали, он прошел все проверки Ему было возвращено офицерское звание, все награды, и он получил образование, и потом стал врачом, работал здесь. Вот такие истории. Елена Валерьевна эмиэ олус дириҥ ис хоһоонноохтук сэһэргээтэ биһиэхэ. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт, күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги бүгүн бу Аҕа дойду улуу сэриитин кэмигэр үлэлээбит байыаннай медиктар тустарынан кэпсэтэн олоробут. Эйгэ доруобуйа таһаарда салҕанар. Вячеслав Лаврентьевич сахалартан биир бастакы үрдүк үөрэхтээх быраас, РСФСР уонна Саха СССР төлөөх бырааһа Елисей Тихонович Александров эн аймааҥа бүтти. Баһаас биһиэхэ сэһэргээрэй. Да, действительно, в нашем роду был врач Елисей Тихонович Александров. Возможно, его биография, его деятельность медицинская послужила тому, что я в далеком 69 году выбрал будущую специальность и поступил на медико-лечебный факультет нашего университета. Хочу рассказать вкратце о нем. Он закончил в 1925 году Томский медицинский институт, был направлен по направлению работать в Тюменскую область, но там он проработал недолго. Затем его пригласили для работы сюда, в Якутии, и он проработал во многих лечебных учреждениях республики, в том числе в областной больнице. Вот. Затем он работал на севере, в Булуне. Немножко он поработал в Намском районе. Ну, тогда отдел кадров Министерства здравоохранения направлял квалифицированных специалистов в разные болевые точки, где были необходимы опытные специалисты. Ну и, конечно же, как уроженец Амгина-Нахаринского наслега, он проработал главным врачом или заведующим райздравом в Амгинской центральной районной больнице. И в последние годы трудовой жизни он работал в больнице Министерства здравоохранения номер один ведущим терапевтом. Да, он действительно награжден двумя орденами Трудового Красного Знамени, заслуженный врач РСФСР и СССР. И кроме этого у него нагрудный знак «Отличник здравоохранения СССР» и 15 лет нагрудный знак 15 лет Саха СССР. Его вручали, вообще это номерной знак. Их всего было по таких награжденных по, респу, по Якутии около 500 человек. Вот он один из них награжден был этим орденом. Махтанабыт. Пантелеймон Александрович, онто биллэн турар бу сэрии сылларыгар эмчиттэр тылга үлэлэрин туһунан эмиэ олус элбэх суруллубут кинигэҕэ тигэр. Ону дьэ баһаалыста биһиэхэ сэһэргээр бу тарыгар. Уонна мин өссө бу биһи кинигэтигэр киирбит сэриигэ уоттаах сэриигэ быһаччы кыттыбыт киһи туһунан кыратык этиэхпин баҕарабын. Это Евграф Григорьевич Федоров туһунан. Кини аата үйэтитиллэрэ олох наада дии саныыбын. Кини буоллаҕына урут үс үс туох доруобуйа харыстабыла үөрэҕирии уонна социальнай харалта бары биир наркомат этилэр. Онтон бу Евграф Григорьевич 28 сыллаахха доруобуйа харыстабылын салаатын халайа сылдьан бииргэ үлэлиир коллегаларын кытта туруорсаннар бу үс салааны үһүөннэрин туһунан наркоман наркомат тэрийбиттэрэ. Инньэ гынан бастакы доруобуйа харыстабылын наркомата кулун тутар бастакы күнүгэр 30 сыллаахха аһыллыбыта уонна онно бастакы наркомунан бу Евграф Григорьевич Федоров талыллыбыта. 30 сыллаахха кини 34 сыллаахха наркомунан үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн уһун кэмнээх туохха командировкаҕа Кытайга, Таджикистаҥҥа үлэлээбитэ уонна буолла Забайкальска сэрии кэмигэр Забайкальска военнай округка госпитальга үлэлээбитэ. Онтон кэнники сылларга үлэлээн Ленин орденынан уонна Үлэ Кыһыл Знамята орденнарынан наҕараадаламмыта. Российскай Федерация РСФСР үтүөлээх бырааһа Онон буоллаҕа мин үһүс нүөмэрдээх республиканскай клиническэй балыыһа үлэлиир үлэлии сылдьаммын кини аатын бу ол үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһатын тэрийиигэ быһаччы тэрийбит киһинэн кини буолар. Ол иһин кини аатын иҥэттэрэ сатаабыппыт, сатаабыппыт. Ону буоллаҕына өйөөбөккөлөр кыайан оҥоһуллубатаҕа. Ону саныыбын баҕар билигин билиҥҥи үлэлии сылдьар доруобуйа харыстабылын салайааччылара өйөөннөр кинини аатын иҥэриэхтэрэ диэн наһаа баҕарабын. Аны туран тыылга тыылга үлэ туһунан этэр буоллахха оччотооҕу дойду салалтата уонна буолла коммунистическай партия бу араас тыллаах киэҥ бу Советскай Союз олохтоохторун араас итэҕэллээх араас националистаах дьоннору биир сомоҕо гына сатаан түмпүттэрэ. Инньэ гынан бу адьырҕа фашист курдук адьырҕаны кыайарга ол төһүү күүс буолбута. Онон дойду бүтүннүүтэ биир организм, биир киһи курдук үлэлиир этэ. Уоттаах сэриигэ да буоллун, тылга да буоллун. Ону тылга даже хаамай ыраах куораттарга госпиталлар реабилитация барыта тэриллибитэ. Итиннэ сыһарыммын мин аҕыйах тылы ийэм туһунан этиэхпин баҕарабын. Ийэм буоллаҕына сэрии сылларыгар кини кини курдук атын дьоннор бары үлэни кыайар эр дьону барбыттарын кэнниттэн оҕонньоттор уонна оҕолор дьахталлар үлэҕэ хаалан үлэлээбиттэрэ уонна олох харса суох хара ньуурдарын харыстаабакка үлэлээбиттэрэ. Ол үлэлииллэрин таһынан хаччы хомуйан заем хуруттаран хаччы хомуйан уонна туран буоллаҕына ийэм ыал буоларыгар дьоно алта үрүҥ көмүс луосканы биэрбиттэрин ол сэрии туһатыгар ол үрүҥ көмүс луоскатын биэр. Онон ол мин эрэ ийэм буолбатах дойду дьоно бары итигирдик тылга үлэлээбиттэрэ. Аны туран үлэтин туһунан этэр буоллахха, холобур ол мин ийэм буоллаҕына Үөһээ Бүлүү Харбалааҕа Харбалааҕар үлэлээбиттэрэ. Онно буоллаҕына дьахталлар сүнньүнэн оту охсон, маһы кэрдэн, от мунньан үлэлииллэр этэ. Холобура, мин ийэм буоллаҕына оту мунньууга гаа алта хуотайы. Оһурдаан улахан аны оту охсорго гаа икки дьэһэтэй охсон. Түүтэх бурдугу баайарга буоллаҕына 1300 түүтэҕи баайан. Ол оччолорго нуорма выработка диэн биэрэллэр этэ. Онно буоллаҕына холобура от мунньуутун 9 суотайы охсууга буоллаҕына 7 суотайы нуорма выработка күннээҕи нуормалар этэ. Олус элбэхти. Валериан Парфеньевич, онтон бу Саха СССР үрдүкү наҕараадатынан 15 лет Саха СССР бэлиэтэммит Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтар эмчиттэр тустарынан дьэ баҕас Итини этиэминнэр ити наҕараада хаһан олохтоммутун кылгастык кэпсээтэххэ, бу Саха СССР 15 сыла диэн наҕараада түөскэ анньылла кэтиллэр значок диэн ааттаах этэ. Бу маннык значок оҥоһуллубута 1937 сыллаахха. Онтон буоллаҕына бастакы наҕараадалааһын 38 сыллаахтан саҕаламмыта. Бу оччолорго Саха СССР үрдүкү наҕараадата этэ. ЯЦИК уонна Верховный Совет уураахтарынан бэриллэр. Барыта 447 наҕараада баара. Олор истэриттэн 46 эмчиттэр. Ол 46 эмчиттэн 4 эмчит Аҕа дойдуну сэриитигэр быһаччы кыттыбыттара. Олортон буолла холобур бу Антипин Алексей Алексеевич диэн бу биир дойдулаахпыт, Орто Халымаа төрөөбүт киһи. Кини төрт дыһаллаахха мынан наҕараадаланар, идэтинэн харах бырааһа этэ. Сэриигэ харах хирурунан үлэлээн эмиэ тыыннаах дойдута эргиллибитэ. Оттон иккис киһинэн буоллаҕына Мухин Александр Алексеевич диэн бу Москваттан төрүттээх киһи 1924 сыллаахха Саха сиригэр ол Московскай институт бүтэрэ ананан кэлэр. Ананан даже вот бэйэтэ тылланан кэлбит. Уонна бу сэрии буолуор диэри Саха сиригэр үлэлиир. Онтон сэриигэ барар. Эмиэ төрдө сыллаахха ити наҕараадаланар. Ити Саха СССР 5 сыла диэн түөскэ анньыллар бэлиэннэн үрдүк наҕарааданнан сэриигэ баран 1941-45 сылларга сэриилэһэр. Хомолтолоохтук хомойуох иһин 1945 сыллаахха муус торотук күнүгэр тыына быстыбыт. сэриигэ. Онтон ити икки быраастар уонна икки биэссэр барбыт. Ити наҕараадаламмыт дьонтон Петров эмиэ биллэр киһи. Петров Феодосий Васильевич диэн Амма Намтан төрүттээх. Кини эмиэ 1941 45 сыл 47 сыллаахха диэри сэриилэспит. Эмиэ наһаа үчүгэйдик сэриилэһэн араанньынайдары бөҕө быыһаан икки за отвагу мэтээллээх, Кыһыл Сулус уордьаннаах дойдутугар эргиллэн тыылга эмиэ активно үлэлээбит. Оттон төрдүс киһинэн биэссэр эмиэ ким Тааттаттан төрүттээх Тааттаттан төрүттээх ким Петров Дементий Карпович диэн Таатта Чөркөөҕүттэн кини биэссэр оскуолатын бүтэрэн баран манна наркомат Ройхос наркоматыгар кадр отделынан үлэлээбит. Ол онно таһаарыылаахтык үлэлээн кадры үөрэтиигэ, кадры таба туруорууга үлэтин учуоттаан эмиэ ити знагынан наарадыламмыт уонна 1941 сыллаах эмиэ сэриигэ ыҥырыллан баран баран хомойуох иһин эмиэ эргиллибэтэх. Ити курдук ити иһинник наҕараадаламмыт дьоннор итинник активно кыттыбыттар. Онно бириэмэ баар буолан өссө биир случай кэпсээринэбин. Аһара интэриэһинэй случай бу наҕарааданы кытта эбээстээх. Иннэ сэрии кыттыылааҕа учуутал Гаврил Дмитриевич Ефимов Чурапчыттан төрүттээх киһи ахтыбыт этэ. 942 сыллаахха Старая Руссия таһыгар байыаннайы көрсүбүт саха киһитин. Эдэр уол. Көрбүтэ барыта оччолорго погон суох, огунаман петлицата барыта кураанах эбит, туох да знага суох. Уонна ол туохтаах эбит. Саха сыр 15 сыла диэн значогун иилинэ сылдьар эбит. Кэпсэппиттэр. Ону эппит, отто бу элбэх чугуйууга элбэх киһини үтэрдиҥ диэннэр Ыванятын барыта ылбыттар, наҕараадатын барытын устан ылбыттар. Ону ити наҕараадатын Саха сыр 15 сыла значогун биэрбэтэх. Эһэй маны миэхэ эһэй биэрбэтэххит. Маны кэтэ сылдьар. Отон хомойуох иһин ол киһи кэлиҥҥи дьылҕата эмиэ биллибэт. Онно арахсан хааллахтара. Ата суола биллибэт. биллибэт. Ону кэлин ити эрии поисковиктар булаллар. WhatsApp-тан тахса сылдьыбыта. Онон баҕар булуохтара, булбуттара да буолуо. Ити соторутааҕыта тахса сылдьыбыта. Знак булбуттар. Ону баллааны интэриэһинэй бу ойуутугар баллаана латыынныы уруктаах. Бу Новгородов. Сириибинэ. Ону мунчаарбыттар, нуучча уолаттара хайда-хайда значогуй диэн. Онтон, конечно, билигин үйэ технологиятынан бу Саха СССР знага биттен быһаарбыттар этэ. Сөп. Онто биллэн турар бу Улуу Кыайыы күнэ буолаары турар күннэригэр биһиги наар өрүү сүрэхпитигэр бэйэбит чугас дьоннорбутун дьаһайдьабыт, бэйэбит геройдарбытын. Оны Семен Семенович, эн ким туһунан кэпсиэҥ этэй бүгүн биһиэхэ, ким ахтан санаан ааһыаҥ этэй? Оттон барда эппиттэрин курдук мин аҕам эмиэ эригэ өдьүбүт киһи. Только мин аҕам наһаа өр өдьүбүт киһи. Уостанан. Кини төрдө сыллаахта армия баран баран төрт алталаах биирдэ кэлбитэ. Төрдө сыллааҕа Читаҕа тиийэн ыҥырыллан тиийэн баран школа школа авиаспециалистов диэн үөрэх баар эбит. Ол онно үөрэнэн төрт үөрэнэн баран баран туохха барар фроҥҥа барар. Ол тиийэн баран буоллаҕына мастер авиавооружения диэн. Туоса самолеттары иитэн биэрэр специальность эбит. Самолет пушкаларын, самолет пулеметтарын барытын оннук. Иннинэн буоллаҕына ол кини үксүн буоллаҕына маныгы иккис украинскай фроҥҥа сылдьыбыт. Онно буоллаҕына ити аатыра Донбаһынан ити билигин баар куората Херсон, ити Чугуев эҥин, ити Симферополь ити онно маны Крымнар эҥиннэр барытын ааһан аны Варшаваҕа тиийэр. Варшаваттан буоллаҕына СМ Чехословакияны аан Краковка тиийэр. 46 сыллаахха ол уосан демобилизация оҥороллор. Онно да кэлэн, өйөтүгэр кэлэн үс таллыыр. Уонна ийэм буоллаҕына эмиэ ити Сталин мэтээллээх. Ийэм сааһын тухары туох үлэлээбитэ. Уостанан система потреб кооперации. Онно үлэлээн отличник самая кооперация СССР буолан оннук иккиэн тэһин ону сэмэ кылааттаахтар. Сөп, махтанабыт. Вячеслав Лаврентьевич, онуттан бу эн аҕаҥ туһунан биһимис билэбит истибиппит. Кини бу Курскайдааҕы хабыр хапсыһыы кыттыылааҕа эбитти. Да. Пожалуйста, биһиэхэ сэһэргээр кин Ну, мой отец, как десятки тысяч якутян, был призван в Красную армию в 1942 году, поступил в Улан-Удэнское пехотное училище, но из-за того, что вермахт в 1943 году организовал наступление, чтобы перехватить ситуацию на Восточном фронте, их досрочно выпустили и отправили на, как раз на Курскую дугу. И он воевал по военному билету. У меня сохранены архивные материалы есть. Он служил в 92-й роте, 285-м стрелковом полку 183-й дивизии 69-й армии Воронежского фронта. И военная специальность у него была пулеметчик. И вот как раз изучая литературу, литературу серьезную по Курской дуге, автор Владимир Замулин, я нашел очень много воспоминаний военных, которые были в составе 285-го стрелкового полка, в котором был мой отец. Вот этот 285-й стрелковый полк сражался под Прохоровкой, вот то знаменитое танковое сражение. И там наступали элитные эсэсовские дивизии Адольф Гитлер и Дас Райх. Вот. И по окончании наступления, когда уже немцы поняли, что они проигрывают, они остановили наступление, отец мой получил осколочное, множественное осколочное ранение. И это произошло 21 июля 1943 года. И затем, увидев... Дело в том, что советская медицина того периода, она была очень сильна, вернула многих в строй. И вот эта этапность позволила вовремя оказывать медицинскую помощь. И по этапам его увидели, что он выживет, отправили в Тбилисский госпиталь. Вот, там он пролежал 7 месяцев, вернулся в 1944 году, в феврале месяце, в самые морозы, под 60 градусов, тонкой шинели с магдагачей на грузовик, на бортовой машине. Я знаю, что он часто приглашал своих однополчан, земляков к нам на дачу на Хатынурях. Они рассказывали о том, как они учились, как мечтали. Вот. Что их объединяло? Тогда они, до войны они были детьми, это подростки, которые выросли в разных якутских аласах, где, как говорится, не было ни интернета, ни библиотек, ни газет и так дальше. В чем их сила? Я думаю, что сила заключалась во всех них в том, что они были советские люди. И вот это им позволило, я вот волнуюсь сегодня, совершить всем им, как и многим-многим якутянам, в годы Великой Отечественной войны, совершить беспримерный подвиг. Они выдержали нечеловеческие испытания и потом тяготы послевоенной жизни. Но они строили будущее и верили, что оно будет светлым для нас, наших детей, будущих поколений, внуков. И это действительно случилось. И вот сейчас то, что происходит, специальная военная операция, она, конечно же, перекликается очень сильно с теми событиями. И мы верим, что так же, как и верили наши отцы, победа будет за нами. Пусть так и будет. Спасибо. Валериан Парфеньевич, онтон эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр ким аатын ахтаҕытый саныыгытый бу күннэргэ? То биһиги дьиэ кэргэммитигэр бу биллэн турар бу кыайыы күннэригэр, кыайа уон сылыгар ити кэргэним убайа баар этэ. Слепцов Дмитрий Никитичтин 18 саастааҕар Таатта Чөркөөҕүттэн ыҥырыллан барар. 18 сааһын туоллаат. Онтон 1904 сыллаах этэ. Бэсийигэр онтон хомойуох иһин кини кырыктаах кыргыһыыга 1944 сыллаахха тохсунньуга һырдыктыына быстыбыт. Уонна балаан онно ити кэлин булбуттара уопсай братскай ииҥҥэ көмүллээтэр Украинаҕа Криворожскай уобаласка. Ону тол мин били кинилэргэ күтүөт буолан киирэн бараммын ол ийэтин билэр этим. Аһара хуохтуур этэ, кэтэһэр этэ ийэтин. Хойукка диэри. Олох барыар диэри кэтэһэрэ. Кэлиэҕэ мин оҕом тыыннаах буолуохтаах, эргиллиэҕэ диир этэ. Онно буоллаҕына мин манна бу биир кыра хоһоонноохпут, онно аналлаах, онно сүтүктээх сүрэх диэн. Сэрииттэн төннүбэтэх уолун ийэ өр да кэтэспитэ. Киирэн кэлбэтэҕэ буойун, ийээ, кэллим ээ диэбэтэҕэ. Аҕатын аллаах атынан алааһын аҕыйахта тыллатан, тойон сэргэтигэр тохтооботоҕо балаҕанын ааннаспатаҕа. Дьыл-хонук солбуллубута, олох-дьаһах тупсубута. Арай сүтүктээх сүрэх уоскуйбатаҕа, аһыы-аба аалара ааспатаҕа. Кэмэ кэлэн ийэ суох буолбута, уол ахтыллара аҕыйаабыта, умнулла быһыытыйбыт таһаата эргэ хаартыскаҕа эрэ хаалбыта. Дьэ ити курдук. Билиҥҥэ диэри ол кинини хаартыската дьиэ кэргэҥҥэ бочуоттаах миэстэҕэ турар. Биллэн турар, Кыайыы күнүгэр эмиэ ити ахтыллар, сананар. Ити Вячеслав Лаврентьевич эппитин курдук, ити итинник дьоннор баар буоланнар, кыайыыны аҕаланнар, кыайыыны уһананнар, биһи олохпут билигин бу кэпсэтэ олордохпут. Оннук. Дьэ, Онтон биэриибит түмүктэрэ чугаһаан эрэр, онон чахас биирдигитигэр биир-биир дьэ түмүк тылы биэриэхпин баҕарабын. Пантелеймон Александрович эйиттэн саҕалыахха. Оттон бу куруук этиллэрин курдук туох диэри гынабын бу сэрии буолбатын, хаһан даҕаны хаан тохтубатын, дойду дьоно эһэргэтэ барыта иллээх доҕордуу эрэ буоллуннар диэн баҕарабын. Уонна буоллаҕына бу кырдьык тыыннарын сэрии толоонугар даҕаны уонна тыылга даҕаны үлэлээн сырдык тыыннара быстыбыт барбыт дьоннорбутун ааттарын үйэтитиэххэ наада уонна кинилэр тустарынан куруук ахсаабакка араабакка кэпсии туруохха наада. Валериан Парфеньевич. Ити Елена Валерьевна иккис чааска наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ, киниэхэ хайдах оҥоһуллубутун уонна буоллаҕына саҥа ааттар тустарына. Кырдьык ити бу кинигэҕэ 178 эмчит аата суола киирдэ. Ол онтон мин ыахпар үс биир арааһа урут ахтыллыбатах буолуохтаах. Ахтыллыбыт да буоллаҕына ханна эрэ кинигэ быыһыгар кылгастык. Оттон бу кинигэҕэ буоллаҕына Елена Валерьевна аһара үчүгэйдик кэпсээтэ. Уонна мин Елена Валерьевна бу кинигэ акылаатын бэлэтээр гынабын. Ити эппитин курдук кини архыыпка, военнай архыыптарга, интернеккэ, маннааҕы архыыпка киирэн аара дириҥник үлэлэстэ. Ол ол үлэ түмүгэр ити кинигэ хомойуох билигин туппа тутан олорбоппут буолан баран ити кэпсээтэххэ итинник аһара үчүгэйдик кэпсээтэ ити хайдах оҥоһуллубут. Онон буоллаҕына ити туох да ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн ити этии олохтоох. Инньэ буоллаҕына бу кинигэҕэ бу олорооччу кинигэни таҥааччыга таҥар оҥорууга кыттыбыт ааптардар итиннэ эмиэ кыттыстыбыт. Онон биһиги киэн туттааныыбыт. Уонна той этэргэ диэри сэрии суох буоллун, орто дойдуга эйэ, дьол туругурдун. Махтанабыт. Ага. Ну, как я уже ранее говорил о том, что мы многим, большинством своей жизни, в том числе, обязаны своим родителям, поэтому к столетию со дня рождения моего отца, а он 21 года рождения, я собрал архивные материалы и в честь моего отца, фронтовика, я как сын фронтовика создал и выпустил книгу о моем отце. Здесь есть много фотографий. Одна из них интересная, если есть одна минутка. Когда его призвали с Амгино-Нахаринской школы, он вместе с учителем, коллегой Лыткиным Василием Сергеевичем приехали до Нижнего Бестяха уже на сборах. И на берегу реки Лены, на правом берегу Лены, встретились с чурапчинскими переселенцами. И вот в группе этих переселенцев была родная сестра Василия Сергеевича Лыткина, с которым мой отец приехал из Занеса. Будущая заслуженная артистка РСФСР Анастасия Лыткина. И эта фотография запечатлелась. И эту фотографию с моим отцом, с Анастасией Лыткиной, я тоже поместил в эту книгу. Ну и в заключение я, конечно же, хочу пожелать жителям республики, гражданам нашей республики крепкого здоровья и успехов, удачи во всем. Махтанабыт, Семен Семенович. Мин ыччаттарга аныам этэ. Суруллубут суруллубат. Бу кинигэ сурулунна. Элбэх киһи киирдэ. Элбэх фронтовик, медиктэр. Ааҕын, аныгы ыччаттар историяҕа в общем-то эттэххэ наһаа ыстыгастара суох быһыылаах. Онон ааҕын, билин, атаа барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны, үлэҕитигэр үөрэххитэ ситиһиилэр баҕарабын. Тыктыбыллаах ыалдьыттарбыт, биллэн турар, маннык курдук сүҥкэн үлэ оҥоһуллубутугар биһиги бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыттан эмиэ бэйэбит биэриибит аатыттан эмиэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Олус чахчы киэҥ хабаннаах, дириҥ хорутуулаах үлэ буолбут. Онон кэнники кэлэр көлүөнэлэрбит даҕаны бу килбиэннээх үлэлээх, олохтоох аҕа дьоммутун кинилэр үлэлэрин бу өрүү сүрэхтэригэр илдьэ сылдьахтара диэммит эмиэ биһиги эрэнэ саныыбыт. Уоннаттан биллэн турар эмиэ бүгүҥҥү күҥҥэ бу ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн тылларынан биэриибитин түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Улуу Кыайыы аҕыс сылынан күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Этэҥҥэ буолаарын, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ. Манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ.